Fridge ni cake tuma nugwi norok uansukha na tini birthday celebration wngkha na hwnwi. Phiya amtwi ya bayarok tamni bagwi norokno saiman rwnai, norokbo belai khe tongthoknai tinini o vlog o. So lamsogo joto nainai rokno, ani vlog nainai rokno, cake cutting gathering, balloon rok sukjak, chwrai khonai jotono phaijak. Oi, tamo wngkha nwng? Oh! TK subscriber celebration ni cake decoration preparation choli tongo. Haikhe sabni channel ni 30K sisini bai bini channel jara subscribe khai bono 30K o kuchugo tisanai. Joto a subscribe khainai rok bini o celebration o norok tini ani vlog twibo naimano. And chwng kisa tong hwnkhe no cake bo cut khailainai. Hwnkhe bo bini tongthokmani kokno bo kisa norokno sai khwna rwnai. Haikhe dear subscriber, tabuk norokni bagwi tamo kok tong? Ani je subscriber rokno ang borokno koinai. Je subscriber rokno ang belai belai khe hambai ma yapharo, tamoni hinkhe tini norok ano aswk jorao phai sokphai rw. Hinkhe bwskango ang nokni bagwi teibo kaham tunani bagwi chaitongnai, norok haikheno support khlai tongdi. Haikhe chwng tabuk cake ralai sinai. 30K jotono. Omo first subscriber wngna ta. Ei, ombo subscriber wngna bai cake ma chao. Bo subscriber kotor wngnai bwla bwla. Ei, baba. Ei, omoro olo toroi subscribe khainai ang bagwi ta. Am koro. O cameraman, omo bo subscriber no. Chikon subscriber omo. Omo zero subscriber. Khuk ko borok pai bo he. Eh, zero subscriber chade. Eh, cake da thoka. Cake ready, rajak. Sabun tei khe cha kisa nai nai bag ready. Cake kok sana rwngbai liya. Tongmale ta kaisa chaini sin.